Insin ninglui angom lam henbado thamoi pali kari kanari bagene nangbo segai duna langshek duna manghan kro thamoi oidraba nangi thamoi ado pariso hemaso phunga maya da leikhide chanu duna mai hogatjarambaduna kanagidama mengna chatli adum asum sak unadabi sak khangdaba lamlanbi lamlanba oi aduk nakna irab lapnana sangai nung amakhak adubo sarga patalgum tamnakragum khuman themba nganta yoshila ingasidi angom matau sangaida kuiredana unakhidaba angom mataudo yaurakpaga paribu thengnei phajin biduna thamle haine kayam kuire nasakadu ukhidaba ai themba nang lakpa phari ngasi santhongsi lanthokdaba yadabani ai karino nei daw ngamton nasagai chau chau khatlida cha aduna tumduna ta leibagirane khoi yamba ngamhalda nang khara hainau themba ai ngasi sida sum leisilabadi ngawrani ni themba hoine hainabigena laibasin ekhoi khuman purel apokpagine thagi khubam laisang thong hangba ngasin adu khurumlusine angom nang khuman bhakti phangjone yai tan chap chaida themba ani du choithi choikhat hainai mau anobi siza amanbidugi maramda kotha kotha thembana phanyam hangbabu angom matauna sungkhum he khumkhidre masak tusu amuktang yengningi machaldo asuk kuirasibo amuk phau uzadrine luhongbadi thabu pharani ne bare kaidawi haibage tha pharga aina kaidobini haigene angang nubi thuna yawnaba taw haiwani ni nayum angom simi tangini taning deni khuman nang sirani do karino hojik phau seja punsindribro pari nangbo taning dise aman bidu palakan waluirabani themba ish kainomni na nangde angom si makokcha I haisi chum sini na pabung ning thau ta da darabadi hoine hei lanjau soiro sengdrane kok loina cha puchak tabro ngakchau na thegatli banwe angom se nang da chatkroi khuman uktaba phaine nang leijawo ngai khoi wani tongno thembana ani du mapa ning thauda santhongwang malana chatke haina punem jage haina ngai hore lai khurumba paribu puruge haibade soidana yarakani dana ngasidi pari phajin bangam loidori thaba prap lakladuna tombe kadom da lekhre tombe ichem ton kari takbi gadaba ngasidi thabagama jasi aiga puna ai tali dai ichem ton angau bi se som nation leira kaidawni nasaka thisinabani imalai manasu yabirakle ichem haldi khangdeda nang khoman janu oibagi hangbani o adum thabana kaino wari sanarami hema magini haina ningthemna awang awun tamlakpada haplakhiba upu machado hangdok yengloi nahan makhai sungsok sokte sokningdabani ningthemgi maral asi adubo mafi ani suna selakhiba natte konungdagi sida lakhibada sizinaba tai ningthem maral phana pamdrabaso thabana setlu hairamba phi singdo khantoi mane hek lochapam ka machado rumda pusilaga phiyum su thami phi ama leimai mathakta tharaga kado thongnau su pande imam su mami imot mot sim leirambani hojik pudi mana singdok jamthok thamjaba sitnal ayuki chak loiselamle pariga thembaga du changlak minai sangai nungda hema mi lakle khangladuna magi ka machadu da lotkhre pari hairap uhawi thembana chakluk mangda phamtha kari mathel noida khangde thongamba machaba iduni nangdi yam to ne hingamene angam to ne hairaga mayam mangdana insang mathel se ahum khakta ningthau machana bo sikha kaidau se haibano khuman marei kallida isana thongba ite kai upai le champhut ama chamthong ama ukabi ayaiba thongba ama saring thongba ama morok metpa ama kotnaba mana masing angom lam henba si mana masing kot payam pamjai
Hemana khangkre. Khara yamna thamlami. Pari, chaksibo ahenba leitrabra, marup lakli hainingi, adubu haide. Adubu urui, gyan tabi khuman chanuni. Pari gi marup lakli khangkhibagi oibatai. Chaklok ahenba amaso shemduna thamjaramle. Madu phat thembada lansilli. Anido luk haminne. Haukre. Thembana khuman machal adu thagatli. Kadumle. Haukre ne. Amukta iyumda chajade sigumba singside. Nang dinarai bakpai. Kuina ne. Pasumna sum tongan chawni daw. Natu pamu yadaba. Taning dine themba. Hainadabane yadrabani. Sidana bachari bahaiduni. Hukchin ki bachakhom pumba handok ninglibani ne. Taning dine angomacha. Nathibung na namsin adugyam chathoga mi ki mamal thabidaba taw. Noi angomsi adum khara tawjagalline. Matomtana thongjabani. Ichanduna tengbang manai ma yawjabasu nate. Kayam wajaramne. Mapamda leizakho hai. Mana wajaning leiraribani ne. Nang lakte kansida khara pugega pubiko. Mama mapada koksinaram. Aina pamdre na pithoklae na hayu. Shini hei angum kukchak nang ibo. Yamleng khai chathokle. Hana mi lakni sukhanghaudabana. Hema chak hena thongde. Magi sarukni sagai mabung thembagi oihankiba. Amuk thongatpasu nangloi. Chara henbada taridako. Numidangsu nungtigi chara henje. Machem thaba taha changlai. Themba paridi mapabung ningthogi manakta yausinki. Hema imung chari khotlidu loisilami. As kaino thura'u ai chatawrabani hairamlaga tombiya. Ichem ton thengadi lengbikro ai loisenba nanghaudre. Ngaige adudum thuzilu. Ichem ton thengkraniye. Yani loiselo. Nang budaba yadabani ne. Hema hatho loisenjai. Machem tona sum ngaiduna leibaduda kari tauni. Pari gi phamung kazaudadi changbasu changningde. Machem gi mangda changdabasu yaroi. Pari du laktuna kaada leikrabani ngahaki mamangda. Mafi loisinkiba mali. Thabana chingnana hemana suru naisin phamjaw kaada changdabi hangat handa chat maribaduda. Luiredana nafi honglu chalo nasagi kaada. Aidine sida sum ngaini ko tombi. Ichem ton nanaw thokjaraklagi. Ichem ton sum lepiba wararini. Ay mangolda phida thajage. Aidi sida leigani haibikre tombi. Jango kada. Hema upai leitre. Hekmana phamjaw kada parigi manakta changluda. Ka machada changduna fi honglubada. Machemna matay manaw ka punde khangkhigadawribani. Thabana mani makuda pau tamkhiduna wathok oigadawrini. Hema parigi thongjin manakta magi phiyom dumaga leplui. Changdaba yadre haisira. Talline kine angom hingchabasi. Thabana lakladuna laptak lep. Thengene tombi ai jingnei ko. Kaigino nasagi kada changdribabo. Nakhoi anigise hojik phawba. Hema machem gi walu shinhandi. Thong namduna manungda kok changki. Thaba matawduda nokhawi. Ingchabado phaizom setuna leirami. Ngawruk ngawi. Sana machuna mapan chatli. Phurit lilamde. Aphanba masasagan. Wang chawraba phibam murti. Achengba khwangduda marai. Phaizom dugi. Fizilna kisi tasin. Khara fizet laksenba matangduni. Makhong ani lapnarable. Hema dangakna yenglai. Jaige haina machinbal kaki. Adubu matawduda jaiba ngamkhidre. Karino mamai pulap nontha. Makokta phina pulap kupsin. Makhut macha aniduna phiyomra kainomso mathada chetna konsin. Magi hek leifam kachilduda angom mabu hanna yenglamda kina hek changsin khiba. Pari phaizom kisi chet khidre mamit ani choihankre. Ngasidi karino amanbido kaphoi machugi phanek inafi setlami. Nahan makhaidi kari machu amanbigi masada tholi pari mana hanna yenglude. Hauzikna hema masad cheblap kachilduda matung onthok sum leptuna lei. Yadaba ma leire adugi yadabagi changlakpani so hairade.
Machilde lumine khuman chanuna parina muksu ningsinglei wa nganglakanu nakhol du phau tu kachai haibikhiba akanba michaido pari kaisu tawdragum phaizom setpa loisinki furit ngauruna ba saikakpa ma litsinki mangda kisi kisinki lengyan phi chawrap tawba ma thuptabi chawrap paisin yet ki lengbanda haigatli khurum thirui kadai chatkre khurum de ko yeng hema kaisu haida changselakduna kadomdagino khurum chawrap tawba jurado pari gi matungda pop thamlami pari na mai leithoklakpada magi kachilduda muk changsinjakre amanbi hanagum lepche pari sat khurum tungsin wa amade hairamge khan yenglubani hema mamaido pumlei phaklang lomda leisinke pari gam thoke matai maton thengne pari pisak loihodribra tombi dia loihodore deima phare thabaka da changlai hema fium do paishenduna sum leplame karino tombia aina ngairi sibu phagiro nanaw thona phi hongzaraklage jemton mapi hongle thabana kaino magi sangai dagi manai thaduna chenduna potlam khara lawhallu hemagi manakta ne tana famtharak khara ki sini tombia haina sade nanaw ki bakadi jemton yaro mi lising tin daurimne angomgi mamau atonbido kadaino haina yengna dauriba nangbu thina dauriba nopa ya ponte imai sokani khuman pumba pundawni ko ngasi haiba nong sidi tombia ichemton phagani thabana khara ke sinbi marai bakta angangba sindur macha ma chinkhatli kesori chandal thenbi khazaida masada taisinbi leisa nambi chinbal thakha anido sindurna taba sangjinbi sambul thokpi masam hatpiri sangregi chinghi manamna chusin khraba masam asangbado khoiri phajana sembiraga tungda chauna mawong tana thabana sambul punsinkre takhelei thechinke yetlom thangba chuba mayaduda leihaw leiren ama yansinbi ichemton nachomdi chiloidro chilunu lambelda sambula se thokse sainol thadase nang leisabi saraga chasine mayam kalak nahanse aidi leisabi na chunate jemton kanana su khangoye sau nungai bane aisu marak tane oigina padaga na chum chinduna mapu pandribi sadu ikaino imali mana pharadi jemton pharoi hana so idi phakre ado kaisu thina jabide itai bungona di jemton masu chaide imalai magi mangda khak kabak da aibu chaisine ngami da koi jemton nang siyamna ngambane laishramgi khumani dana aise nang sune takpi do tambi do yam watliko tapna takpini ahoi jemton haugaluse ongte yenge hema tapna haugatle thabana amuktang munna koktagi tol phawba yengjai penja khraduna nangse ningthemna thadokla I haibase aidi ngasi somangum khaliko ngawbra khangde aikhoi sri jutse nangbu kathoklakpa ngambase ma phasaba apamba masak khangdre hema khazik nokpada maknoi adubo machimgi icham chamba wa haiduna mabu otli kauthoke khaluraba ningthembo ningsing hallabagumna thoklak minai manem leima maku ningthau khurum jaram manai masel loina dolai tongduna khongsanki thabana thoinu budi hobiramde moirang them oibagini khuman punbada yauhanbiramdaba chakli yengduna lehawi thoinu khangani masu magisu matam lakani dana haina mabokningda singja haibaga tawbaga angom kana leitre khanglaga thabana hemagi sambul thokpire mangi sam atenba khara khothabi sainol saduna mangda thadabikre oigina pamayada takheleina chom namduna chinchinbikre khuman purel apokpasi yamna lui
Khuman sagaitagi oibani. Chahi amada amuktani khurumliba adusu humni panba asida. Khuman makai pulli. Chingkhongi khuman pokpa laifam lampak lamhang achobaduda. Dolai mayamna thalli lenglakliba khuman angam athau pumbagi macha manai maselna thalli. Thaba mapamlomgi miga thengnakre marang manau hemabu masak takche. Wa haina famdi khangba nate. Amana haiba wa amana tanade. Mi krik inakribanido. Maikai khuding ngaurune chingsang na pom ama hai tharaklagum nom mafam ado angauba setpa mina thalli. Khuman se asukali ngasidi sagai na taina khangi. Atay sagai miyoi kharaso khuman sagaiga yamna luna tina janaba singdi khuman matau matana barton tau khuman pokpa khurumba yawba lakchaba yawba phangze. Sagai khara marak ta yali. Adubo khuman nam thabina badi leite do. Thaba maikai amada chatki. Chuba mayada yanjarakpa leihau leirensu miyam lakta tahaure thiba phangdre hema. Machemton kadomda leikre khuning kang duna maikai khuding yengliba. Karino makhoi khuman tamba oiba singse ahal sunahasu chahi lengasu mabuta yenglakliba munna mitfamga hongdriba. Hema hainadre asum. Thabana namduna phanik su khoi khada sethan khinga sidi. Manglomda sainol phasana kaktrabasu masai hogatlabasu masam anauba haujarakpa macha singduna haitharakduna laibakta pishum mathaktuda jam tahanbaduna sainol oikragum. Pumnamakna hemasi leisabi macha mapung pharabi amagum uhankhiba. Khuman purel masaikol asida ibudaw mana aron balalong ama sili tumin. Hema su khangde angom hingchabadu su khangde. Mawong taba pakhang ama chengsinduna angam athau imong kasu malidana. Hema mabuta hujiksu ngahaki mitmangdagi su hek uba phangzakiba mikuptudagi mityeng choithokta yengjaraduna. Ichal nangbu lambi lamuknarabro. Hema tawfam khangda maikai khuding machimbuta yengja leirambani. Wado tambaduna mangonda hanglaklibani khangaduna mamit ani tingak tamba maikai yengke. Ahoy khumanibo. Nokvet tawna khumlai. Aidi khuman sunate. Khumani tawna la haina lakbani. Ichaldi khuman chanu ibirabra. Ai khuman chanu ne ibong. Lambi takpige ni ichal. Phagani ibong. Natum tara kanaga lakpano na hakbo. Ichemton ga lakmina zaye. Law. Itong ilaw ne. Ay ichemton dubo sum ngay zaning. Kodom da chat kibano ichemduna. May kay khangza hodre. Sida sum layramo na takpirame. Pare. Ay nangbu sinabige khuman chanu. Phagani ibong. Tanjaduda khuman themba mirak khaiduna prap changsilai. Haurapna mi ama ani mamangda thachilakliba do namkhainaba hotnaduna. Hay angom itong ilau haikidro. Aduga kay laithahuri ha. Mi senabirambane. Kana senariba. Mirak sida kana senafam leirige ha. Mabuni. Themba ngakna yenglai parisi yenglui adubu leiramdre. Hozikta manakta leihobido. Makok koi lei mirak aduda yengja sonki. Mangkre. Hojikta inakta liphobodubo. Kaino. Pare. Karino. Kanano. Nachal khuman chanu ama. Kariwa. Sida hojikta lehobani. Leisabira haise. Mani. Phani khoi khaseli. Sainol hogajadribini. Nachomdi uhaudro. Kaygi udani. Oigi napada takhele na chomchin kine. Leisabi oramni. Kaino angom nangbu khuman khiri ngakja uthekhraga khuman leisalum lamlibade. Pari ikai raptauna. Thamoina khoidabado ngasidi phange themba. Nachal oramni.
ꯅꯤꯖꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯁꯛ ꯎꯍꯧꯗꯕꯁꯤ ꯆꯥꯛꯏꯗ ꯎꯠꯀꯦ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯤꯖꯗꯨꯗꯤ ꯊꯦꯝꯕꯥ ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕꯤꯗ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯁꯤꯟꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯊꯦꯡꯅꯗꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯕꯣꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯪꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯦ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯤꯖꯕꯤꯔꯛꯀꯦ ꯑꯉꯣꯝꯕ ꯉꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯏꯗ ꯁꯤꯖ ꯑꯃꯟꯕꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯆꯜꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯦꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞꯇꯤ ꯁꯨꯡꯍꯣꯡ ꯍꯣꯡꯂꯣꯏ ꯈꯣꯏꯗꯥꯗꯕꯤ ꯀꯅꯥꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯤꯟꯅꯔꯣꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯩꯖꯔꯨꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯈꯤꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯑꯁ ꯁꯦꯡꯉꯦꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯄꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯁꯦꯡ ꯁꯦꯡꯉꯦ ꯊꯦꯝꯕ ꯀꯗꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯎꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯁꯔꯤꯁꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯤꯔꯛꯁꯤꯗ ꯍꯨꯕꯤꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯊꯤꯕ ꯇꯥꯏ ꯊꯦꯝꯕ ꯑꯩ ꯊꯤꯔꯨꯒꯦ ꯃꯤꯌꯣꯝꯁꯤꯗꯕꯣ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯣꯏꯀꯣ ꯊꯦꯝꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯧ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯇꯤꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯏ ꯃꯤꯔꯛꯇꯨꯗ ꯍꯦꯃꯥ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯋꯥꯡꯊꯪ ꯋꯥꯡꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯤꯇꯧ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯕ ꯇꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯟꯇ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯝꯇꯣꯟ ꯊꯕꯥꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯖꯩ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯏꯙꯧ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯨꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯉꯛꯇ꯭ꯔꯥ ꯈꯨꯃꯟ ꯆꯅꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯍꯤ 18 ꯂꯩꯁꯥꯔꯛꯂꯒ ꯏꯙꯧ ꯈꯨꯕꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯕ ꯈꯨꯔꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯂꯝꯗꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤꯀꯣ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯂꯦꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯤꯅꯤꯜꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅꯦ ꯃꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯇꯧꯏ ꯆꯤꯗꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯑꯌꯤꯡꯕ ꯃꯥꯂꯌꯥꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯨꯖꯤꯟꯕꯗ ꯈꯔ ꯏꯪꯂꯛꯂꯕꯒꯨꯝ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯎꯕꯅꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯆꯈꯠꯂꯒ ꯆꯨꯝꯔꯩ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯇꯦꯛꯊꯈꯩ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯍꯦꯃꯥ ꯐꯥꯒꯤꯗꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯏꯅꯐꯤ ꯑꯉꯧꯕꯗꯣ ꯄꯨꯂꯞ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯕꯥ ꯇꯣꯡꯒꯥꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯂꯤꯠꯂꯤꯕ ꯁꯩꯒꯥꯛ ꯀꯣꯠꯄꯤ ꯉꯛ ꯀꯣꯠꯄꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯃꯆꯥꯗꯨꯃꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯥꯕꯣꯏ ꯆꯥꯗꯕꯣꯏ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯕꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯔꯤ ꯆꯦꯟꯕꯤ ꯀꯨꯆꯨꯗ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯀꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯊꯦꯡꯂꯤꯕ ꯍꯧꯅꯥꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯦꯡ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯨꯝ ꯎꯍꯜꯂꯤꯕ ꯑꯎꯕꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯜꯂꯦ ꯈꯟꯅꯒꯅꯤ ꯆꯨꯝꯔꯩ ꯑꯃ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯝ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯐꯤꯖꯤꯗ ꯁꯠ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛ ꯃꯌꯥꯅ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯏ ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯥꯝꯕ ꯈꯔ ꯐꯈꯤ 3 ꯁꯨꯖꯤꯟꯈꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯁꯤꯟꯕꯗ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯇꯝꯕ ꯑꯃ ꯁꯠ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯛꯅ ꯂꯦꯞꯆꯩ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯦꯃꯥꯒ ꯃꯤꯠꯆꯥꯅꯩ ꯃꯉꯛ ꯁꯠ ꯅꯣꯟꯊꯩ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯏꯅꯐꯤ ꯁꯠ ꯂꯧꯊꯣꯛ ꯇꯍꯥꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯐꯤꯔꯨꯞꯅꯈꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯅ ꯂꯦꯞꯆꯩ ꯃꯌꯥꯗ ꯆꯨꯝꯔꯩ ꯎꯝꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯁꯨ ꯄꯜꯂꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯆꯣꯞꯂꯦꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯆꯅꯨꯔꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯤꯗ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ ꯏꯙꯧ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯨꯝꯔꯩ ꯆꯥꯔꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅꯕꯨ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯅꯇꯧꯗꯣ ꯍꯦꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯝꯕꯗꯨꯅ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯍꯦꯃꯥ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯆꯥꯍꯧꯗ ꯍꯥꯏꯊꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯇꯝꯕꯗꯨꯅ ꯁꯠ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯉꯥꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯍꯦꯃꯥ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯆꯨꯝꯔꯩ ꯁꯠ ꯑꯣꯊꯣꯛ ꯇꯍꯥꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯔꯦ ꯏꯇꯩꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯉꯛꯅ ꯍꯦꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯆꯅꯨ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯅꯥꯏꯁꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯠꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯏꯇꯩ ꯑꯉꯝꯍꯜꯗ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯉꯛꯅ ꯍꯦꯃꯥꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯆꯨꯝꯔꯩ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯖꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯛ ꯍꯦꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯨꯝꯍꯠꯂꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯐꯤꯔꯨꯞꯇ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅ ꯎꯈꯤꯗꯦꯀꯣ ꯃꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯉꯣꯝꯂꯣꯝꯗꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤꯁꯤꯒ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯥ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗꯦ
Hemagi masak ukidri. Asum heloini khangjaramladi manau pari pisakta katlamloi. Taksi soli Lanchenba. Handoktuna ikairap lep tukribi. Leimaida makhong ani phairing turing phamduna leikribi Hemabu yeng. Pari pisaksu lakibani. Ai pau haibirugi. Tushinkibado nararini. Nachemtondi nangna natomta chingthaksida. Ichemtonga aiga lambi mangnakhre daibungo. Phare phare. Natomta leihobadi phatre. Lao mangthau. Itaina senabigi. Phagani dai. Nanau lanjari. Hema tapna sauduna hogatcha phanektagi uphul waiful sat kanthokchai. Makoktu pulap inafi machina khumjinjanaba laknai. Mataudu falap yenglak Lanchenbana. Chumbrei charamlisina nangbo. Sumhawe haiduna itaibu. Hema mangak nontha chingkhong tamna kumthaki. Tanaw bi khongsa singduna leimaida net thangdokhiba. Khongsa mami chingleibakta nom tahoba. Tungyan yengle asuk phajabi. Lanchenba manau nupini khanglasi phau mityeng choithokpadi ngamlaktre. Ontho ida karigi ningthemgi khudol asibu mana thawirude. Cha ida ko. Chingkhong yaure. Lanchenbana. Yengoi. Nang sida sum lengdana leiramuko. Aina chemton thirake. Phagani dai. Hema phidu semchinduna hanagum phajana masade insili. Mayam maraktuda makhongda tongjarakpa kaunagi khonguptusu nama tahorabani. Nama khak tongli. Khongsa taba biduna sakraba malim leisa sida netsin leibado ngamlaktraduna makhong nama thangalap tawna maikai khuding machim yaubra yengloi. Khuman themba angom matau ani mabudau khurumba loiraga thoklakpani. Chidai oiba lambi romduda lakpani maikai amada hek yengluba hanjinna yengkiba. Parida khuningna thin. Wah. Heloi thu idana side. Pari ngakna. Kaidawri khuman oktaba. Kaino. Phajabagi phajaba ngakta. Asina pumnamaktagi henbi heloi. Pari ningthemna yengliba maikaidu romda yengluba. Nokladuna. Asinine nachal khuman janu aigi thamoi sinakhrabido. Karino. Khuman janu ni haiba mabo. Mane. Ngasai hangkre. Hoi khumlami. Ukre. Thamoi hukre. Mangkre na koi thi zaru. Mana sida leplamli basi yengu. Tauradabani. Khoida rubaga ichal. Thembai gi laibakse. Manung ajawbagi bastu dumakni. Pari lepliba romda sum yengjai, sum yengki. Chitkani lakani, chathokani, handokhini kauri. Asukuina thizarakpi, thamoina khoida zabi nang asi phangledana. Ukhiba mikupta thamoi sinakhiba. Araibadi natteni, langmai mapari pisak ase. Hema mai leithok, iliba inafina, makokto khumlap tawna. Atiyagi ayakpa korau romda yengkhatli, mamai amuk nonthai. Khongup tongdaba makhong na makhong saduna leimaida suru takpi amuk sanajaki. Naronde yipsin purakhiba chumbrei amakhakti phizidagi lauthok makhut oina machil khom chakhiba. Parina uraga khangnok nokhiba. Karigi khanghaluni haigene angom hingchaba asibo. Mana latnabi khibi ningthem makhut makna sinarakhiba khudol apisaktuni thamoi hubikriba sisu. Yengja khoba angomba nangdi. Phazaida pamuida khudol asi. Arimbada takhrani ko. Kalak trado ningthemgi khudol.